ase county ya Kisii ase omwana Caleb Omenke abirega kurwara ase egeka kurwa ase uburoire bwenkoro nabona nigo amatia yaberekewe soke nakugania ogosirwa eri kumurwariria ase chinyagitari korengana ne amate nigo ebili ya nyagitari yaberege gosebaganitie obokonyi bw'ekibesa ekyo kire kishiringi chimilioni 2.2 eri omwana obo abe bakonyora obokonyi nigo batayo na tatu mwabo mwana uyu yorenge kurwa ogosiro nene bokonyora chibese cyo aniga beteka gosiria obugima bwaye omutienyi ogatano na kabere omwako yoga gwetera oburero bwa kansa na gotiganye na oyobono otabwati ncherende ko bwatikana no gota enyara nabona nigo baganira abasamaria baya nabo igondo bwatomoyo bogokonya bekawe sokya eri kubasira omwana uyu abega konyora obuwenya ase enyagitari muri kaitombe ruri momanya na bagutarirengeyo na gotwarganira robotyo rwa senchera yobikirano amateyemo kurwase kenyorogia kabori imeyo wadi ya bobaracho ebunge nyalibali chache county ya Kisii nigere no kugania okonene gochiase omwana obo oyoberega kurwara ase gikabono wetera asoborwaire bwengoro ase ngina gotera buna omwana oye aserie Caleb Omenge abeirega kurwara wire bwo mwana nigo bwachagete 2005 bona kero mwana tukuna kumweta na ni gweta singinchi yokurigia oborwaire bwaye lakini bono egacha guikerekere tumiro manyagitari amopima akamanyora emeki yari kuira manyinga nigire menye yabete menyerere bona agatotebie gento mogokora mugwenete konyora chibesa mumuire bakamata hospital agenda chigo igurwe emeki eyo akorerwe repair egere nerabe na banya saa mukonyire gocha ekere twanyore tuburwire obu bwaye 2010 nali akorere tusaje eri eritangani oyo renge konyara komokorera yonsi no mugaka bonekera ikaga kwa nali nachaka konyara ko bango tanta na nkarore gesunte kenene aso mwana oyo ne Caleb bona maene lakini ale konyika nelinga nimonyare ko bamogonkonya nyare ko bangonyora chibesa gerembe epo konyara ko bango monasiria iga nyomba nabo igo na nyagitari akera akoreirwe surgery eyi yaye ya kabere ase omokyobo bokumotaria ase chinyagitari nigo baikire omwerio ase bono babwate obulimiro bw'echibesa ekyo kire chimilioni 2.2 bunangina akwerera elindo mwana oyo gocha kubarwa ase tunde yende ase nyagitari ya Tenwek bona yaikeire chibesa kera togoika Tenwek igo bagosaba 2.2 million bagatebene cha F negaramie 450 bona iga baigete bagantuma ngagenda neri rube osabe kurwe county yao chibesa oranyore onyare ko bagokoreta bono niko batagete 1 million and 500 and above bono bese echitimbuati yaikeire kere bono mwana yako gende clinic nande naroni ko gende clinic bakumuchike kiagera ari wiki yaikeire njino enchefe agikumbura kere ngochaka ko gende na matumizi nyumbe kere natigetu bono nabon kombugata na mutoma buye kantari kumanyanga na ike kiagera na nekere ngoikara oba wiki no nekera ko ende cho twagenda twamwamba na twamoleta lakini yekere yaikeire clinic ebetererete twariye fair ya ko genda buye nonya nabo babeire baguchangirwa ase bagoteba buna nigo asamatuko abwangoiga banyora omuchando bwa baibi abo bataka kubaura chibese kurwa ase esimi kulinde mbanyara ase bono barosia enchirinde ase chibesa chobokonyi chikubekwa wetera ase pay bill twanyara ko batokobekera chibesa ase pay bill namba yende twanyate ko batokorosia lakini abaibi bagachaka nande ko koni tukaondoka so murwire bono na kitogokora tukaroranga nande gento kende turakore no korosia pay bill namba ye moroche gaiga oyo bwatogo bokonyi na bagutumie pay bill namba ye iga enyare ko ba egotokonya abaminto ndibwensi oyo ranyare ko bogokunwa nyasago seseni origererio nyare ko bagogotuma gocha ase pay bill namba ye iga noko nakwo ogosaba kwabo guchase abantu bogwancha okuya amona barai imeye county ya Kisii elyo gweswanania elyo koba obokonyi abantu baminto manyaro mogonkonya mugafana itu Simbarati mochumbu ito Sairi Chanda no mwemsi ito Ibrahim Ongubo kusaba manyaro mogonkonya na nje yara ginguwana umwe MCA oito Ongubo nabo igo no omwe MP oito Sairi Chanda amona omugabano oito
simbarati ama no mugwimenire tonya toto na baminta bamuranyare ko bamogo kunwa sichinkoro chino no bamuranyare ko bamogo nkonya nyasaba seseni na inche mbaira nilingambi ya mono bono ogosaba kwaye ngina Caleb nigo agosaba abasamaria baya bagendere gwesokia na kumukonya elinda agendere konyora obugwenia aliasenya gitalia Tenwek elinde lionere anyara ko babuna abana bandi kuripotelia egetaseni kya Ndizi TV ile taliane Mildred Mumanyi.